Te aijja de N L D de asé, N U G, C R P H ítara de asé, uggwá conference goijjé. Beci ekkán zoruri hotá, hás gorí Bormalla. N L D de asé main weakness, komzuri ki hoilé, N L D de asé uggwá military uggwá, tará de asé uggwá toiyar no goré. Zibár mazé de asé tarár hókumot aij foijjonto ki no kamiyab no. Taráttu military tákito, taráttu de asé endilla uggwá organization revolution dai táito, tole fue táito, tarálla aij foijjonto military dur gorí no faitto. Te N L D aijja faisala loiyé de ki hoilé, C R P H, N U G tará de already P D F or mazé asé. 30 October de asé aijja tará mocuwara goijjé de íba, N L D de asé muúmikká Bormar decóttolla de Bormar maincé maik loi, Bormar fúañti mili, Bormar decóttor fúañti, zibá naki democracy uggwá, federal democracy uggwá, saiya, democracy federal. Ei iín boni aibálla buli, muúmikká N L D de asé uggwá ki gorí, thaippai wang goríbo, larái gorí zaibo. Mani, N L D de asé ehón uggwá ki goríbo? New Thailand or mazé de asé ki goríbo, maincór kuwaf ókkol asé de inore fura óibálla. N U G ó goríbo, C R P H ó asé, N L D de asé uggwá ki goríbo, direct thaippai wang goríbo tará. Decór de asé military hoó de íba Bormar mazé honó hálotor mazé ai no faribálla, military hoó de íba de asé Naingar mazé ai no faribá, siyasi mazé honó ekkán mamelar mazé goli no faribálla de asé lagatar mazé decóttor fúañti mili, sóllogor sáñte N L D de asé muúmikká P D F or dhikká de asé uggwá tole gorí zaibo, aijja conference or mazé elan goijjé. Endilla Bormar bútore muúmikká hálot zobordos óit fare, mani hom time or bútore ya 27 or mazé military hoó de íbare de asé decóttu laribálla, hámicalla hótom gorí zaibálla, taráttu de asé aijja mocuwara goijjé de zana giyé. Mani tarár military ye kucíc gorér, tará hókumot rakibálla, N L D, C R P H oinno daik gorí tará kucíc gorí dile military no tákibálla. Te ehón N L D de asé ziyán faisala loiyé yián muúmikká kamiyab óibálla kucíc gorér de yián zana giyé. Mani Bormar hálot muúmikká aró hóraf óit fare, larái beci solibo endilla dóro. N U G de asé hókumot aiyé de óile añára Rohingyare de asé tará tammik gorí loibo né, zine añára Rohingyalla bad maham gorér, tará hagos sanala agreement gorí añára Rohingyare Rohingya hámaká diya foribó, yián tará faribo né hoói de asé onekkúa sual goijjé de. Rohingyar ziín Europe Union or mazé asé, baár decót asé, dairor ókkol asé, tará agreement gorí no faribó. Hítarar bútore power yián nái. Yián power harát asé hoibar né? U N ot, U N Security Council ot, Americat, héndilla U N or ziín main powerful dhoóñr dhoóñr leader ókkol asé, U N or member ókkol asé, hítarar hañsé dorhás gorí, añára Rohingyare tuáñra hámaká mojburi sibi dóri, añára Rohingya, Rohingya tammik gorí yián tarár bútore asé de. Añára Rohingyar leader ókkole ui U N duniyare zanai faribó de. N U G re de, N L D re, folnare, uitarare kessú gorí no faribó. Ín beggín hálotot U N or hátor modde, U N e zedin recognize goríbo, asúra hoi mani loibo, hédin asúra hoi mani loibo, thík asé, tuáñra Rohingyalla ki báiffo? Ítara asóle añára Rohingya hoi, Rohingya tammik gorí, ítara bout dhikká hotá ókkol hoi, ín beggín U N or hátor modde. Añára Rohingyar ziín dairor murubbi ókkol asé, hítara N U G re sibi dóri no faribó, ítara duniyare sibi dóribo, duniyaye N U G re sibi dóribo de. Buzí faijjó niya? Mogor añára Rohingya dairor ókkoltú duniyar loi beci fight gora foribó. N U G ba hókumot no bonibar age maincé hoóban aim de de solor bóle muti fisót dóra foré. Yá yó N U G re ente dóra foribó duniyar loi. N U G loi Rohingya dairor ókkol loi agreement gorí ham no óibo. Duniyar loi gora foribó. Zeddúr analyze, zeddúr añí talac goijjí yá. Añára Rohingyare de asé, Rohingya hoi tammik goríbo de yián beci hom. Yá U N ók, yá Bangladesh ók, yá Borma ók, yá oinno ekkán dec ók. Mani ehón dua, tuñí bazarot giyó, duanot giyó, tuñí hoóde mal yián hotiya 50 tiya, duainna hoóde 50 tiya. Tuñí hoóde ki kessú giya dóro na, 40 tiya dóro na. Ube hoóde no 40 tiya no dóijjo, 50 tiya no dóijjo, 45 tiya niya foribó. Ki hoiye? 45 tiya mok giyé giyé, 5 tiya hom goijjé de. Yá yó Rohingya hoóde ma bola yiánore akérottún Rohingya buli hoi tammik goríbo de yián beci hom dahá zar. Mogor Bengali boni no faribó, Bengali no óibo, oinno ekkán tarár policy maker ókkolor, tarár siyasi manúic ókkolor, tarár leká loi, fora loi kiyólla. Toi yián kiyólla kengóri hoibar hoilé, Rohingyare repatriation goríbo de yián modde main harát asé hoilé, China r hát asé. China ye zeddún Bangladesh loi boitók goijjé, international boitók goijjé, héçe Rohingya buli no hoó kiyó, Myanmar displaced person Muslim, Bormar besahara Musolman. Héne hoói de asé China ye ki goré de, hotá hoó de Bangladesh loi, Rohingya buli hoi no hoó. Buzí faijjó né? Toi Bengali hoó de yián lofzo aái no faribó, yián honódin ói no faribó. Rohingya hoó de dibo hoó de yiánore, yián beci hom. Rohingya dibo hoilé de bout dhikká tará kanun ókkol banai aijjé. N U G ttu already kanun ín asé. Toi dua goijjón de ki hoilé, añárar Rohingya gín decór right azazi faibólla, azazi hoó de yián decór right Bangali hoilé óibo né, Bormar modde manúic de becór dók, kessú Bangali, kessú Indian, kessú Pakistani, Rohingya manúic asé de beggín dila. Añárar Rohingya gua Bormar asóle añára, añárar ekkán hók right yián asé, añárattún ham gorá foribó de óile añára zin daitor murubbi ókkol baár decót asé, kemot asé, dece bidece asé, beggúntu fight gorá foribó, yiánoré UN loi kéla foribó. Buijjó né? UN ore beci hátot loó foribó. UN mane ki gura zedún main powerful decór leader ókkol asé ín loiya, OIC lóti cúru gorí. Toi yián eddúr añár torfóttun. Mogor Bormar Arkanor mazé zibá Mog dai asé, hítara Rohingya hoitam men goribo de yián beci hom. Hítara loi NUG loi policy de bec hom. Mane NLD aiyók, NUG aiyók, zeén uggwá hókumot aiyé, military aiyók, zibá ók NUG r babote, NLD r babote zai. Toi añára Rohingyare to hámaká loó foribó, right? Añára Rohingyare ottún loibo de. Rohingya zedin decór right citizenship dóribo, hédin Rohingyare ki goribo de? Decót fulic louk, military louk, ar suya department or modde, hókumotor modde ki goribo de? Power goribo de. Ehón Rohingyare honókkanor modde ki no goribo tara? Camil no goribo. Buzí faijjó né? Zedin Rohingyare dase Rohingya buli tammek gori, ya Rohingya ók, ya tara policy modde, ya tara law body modde nila tammek gori ri. Edin Rohingya dec ta boni zaibo, edin Rohingya ókkole ki goribo de? Lana kain gori faribo, tolain gori faribo, suya mo wang gori faribo. Fottí kan ai everything, fottí department mo ki goribo? Ham gori faribo. Ehón no faribo, ehón Rohingyare honókkanor modde tara ki no goribo? Camil no goribo. Mogor law mutabek, international mutabek hoite saile Rohingyare zate NUG, NLD tara kucíc gorer buli, añára Rohingya manili, añára Rohingya gosili buli hoór, right dim buli hoór, kintu Rohingyare to tara to ki gore, PDF modde asé, power gora ucit. Lekin tarar bútore policy, tara Rohingyar right fai bade ki gori faribo de, power gori faribo, yar bútore tara no loibo. Kiyólla, ya, Bormar military hélaf ókkole só, itara ki gore só, NLD, CRPH, itara Rohingya dase hók der, Rohingyare eng gorer, añára no dim buli, itara dim buli hoór. Esule aró utaralla ki boni zaibo goi, against boni zaibo goi, aró Mog Borma, NUG, NLD, CRP, taralla hélaf ói zaibo goi, military bol fai zaibo goi. Hodún tara siyasi asé uwa. Tui ekkán, Arkanot asé Mogor dair babote hotá hoiyó. Yiánor babote aijja ekkán point hotá hoi. Yián bec dók maincé hom zane. NUG r policy de Mogor dair policy loi beci bec hom. Bormar NUG Rohingya hoi, Rohingya buli hoi dake, Rohingya dok no dok tarar bútore dilor hotá, Mogor Rohingya buli hoi dake, Mogor dai tara Rohingya buli hoi no dake de, ki dake de? Musolman hoi dake de. Ene duniyar muntu Musolman hone, ene bútore notel Bengali, kola fola, dosa, bout dikka hoi ai. Lekin NUG, NLD r zin policy ókkol asé, hín dase Mogor dai ki no gore, follow no gore. Rohingyar uore zin Rohingyalla hotá ókkol hoór, NUG hín dase Mogor dai ki no gore. Inore respect no gore, inore dase laina no gore, no mane. Buijjó né, bec hom asé. Mogor daire dase ode, ehón NUG do Mogor fúañti ki gore de, Mogor bol lodde. Mogor daittún NUG r ki nai, NUG r ki no lager, bol no lager. Tara dair modde ki nai, camil nai. Buijjó né? Mogor daiye kanun sola dibo de facto, Bormar NUG sola dibo de federal democracy. Bec hom asé policy loi. NLD, CRPH, NUG. Mogor hítara gujja uggwá. Gujja uggwá óileyo NLD hoó diba uggwá alada organization, CRPH hoó diba uggwá alada organization, NUG hoó diba uggwá alada organization. NLD loi, NUG loi, hálatu bái boin diya, morfut bái boin di. Lekin bec hom asé de ki hoile, NUG e zin ham gore hín modde NLD e dur ki no gore, part or modde hom táke. NUG hoó diba uggwá alada, mane tarar bútore ek gas óileyo, lekin dheira bec hom óiyo. Mane tara hoó de ki hoile NLD foila NUG fight gorile ehón direct NLD ki goribo hoó de. Mumkin tara yo type one goribo, tara yo lorai gori zaibo, yiánor modde zendilla gora finda gori zaiyo, federal de democracy lla buli. Mane NUG tara ek group óileyo, lekin ham bec hom asé, position bec hom. Buzí faijjó né? Ek bor modde 10 fua tákileyo, ekzone dhila dhila ham gori duwa. Lekin Mogor bamma, bamma ki ekzon. Lekin dheira bec hom óiyo. Toi yá yo, NUG de NLD loi dase bec hom asé. Buijjó né? NLD loi, NUG loi, dai Mogor tara hálatu bái bái. Buijjó né? Óileyo NLD e elan no gorí de ki hoile iba, NLD hoó diba, añára hótom gorí bade NUG baindí. NUG e elan no gorí de ki hoile NLD hoó de iba NUG. Endilla hoi tara ki no gore, yián elan no gore. Mogor NLD hoó de ibare Bormar military ki gorí félaiye, petting goijjé buli hoó de tara elan goijjé. NLD hoó de iba Bormar modde nai, military hókumote elan goijjé de. Tohón NLD loi, NUG loi tara cúddor hálatu bái. Hálatu bái óileyo ham alok alok. Foila NUG lorai goille ehón NLD dase ma bola híyan camil gorí de. Tarattú yó de ki asé, o dai ókkol asé, tara yó dase ma bola híyan zendilla gora finda gori mai hoó duwa. Mane tara beggúne mocuwara goijjé de aijja. Mane endilla goille ma bola beci deri ói zargoi, decótta beci duk far, añára beggúne mili zuli gorí. Mogor de hókumot uggwá óibo de, aga fesa de NUG dase strong gorit fare, NLD buli hoóde nam bodoli fare, mumkin NUG dó NLD mui ait fare, hókumot assúra boni ait dóli, mamala beggín Aung San Suu Kyi loi dua. Buzí faijjó né? NLD dase Borma military hótom gorí félaiye, ítalla buli itará uggwá NUG buli, tatte tigra gorí goijjé dua. Honókkan dase party duniyar honókkan luksan no fane diya.